Norok tini phunuknai naitong norok. Vlog tournament. Takhuk Sanjit. Choli tongo. Teron ani khlaiha, 14 ball khwlwi. Tini oro tini. Aro dui ball tongo. Twi over ni aro dui ball tongo, kaisabni. Tabuk phaiha, tabuk crease dre chini batting jaga dre chini Maradon Tripura. Tama khlainai, tama khlaiya bono sinai. Boni team no bo barai khlai run rate karnai. Ekdom fast ball no bo yakung bai thubui sweep shot mani kintu nangdiya. Run oha takbo 17 run, run rate komai tongha, ibo i over takbo 1 run bo manjo. Ekdom chini kaisa bowling delivery dam khlai tongo. Abar dot ball. Kaisa bini over po puro maiden over laha, kuno run kwrwi baga, 0 run, 1 wicket laha maiden over. 3 over ses, 17 run, extra 3, wicket 1. Chibo thujak 17 run. Tini total attendance tongo 3000, 3000 ni besi, ang onuman khlai mani 5000 kanai. Tini iro 10,000 joto gurai naithok. Chaklai sikla bo tongo, bura buri bo tongo, nongnang bo tongo. Cricket. Lamatia place gari rok ta ton di hinwi koijao je tonjak rok thangwi nordi. Chini minister phainai ongoi chwng, chini parani aborokno chwng gan khlai phano hinwi. Surendra on the track. Oh, wicket keeper bo miss. 4 run, Ukontia extra run. Susham Mojumdar strike ro tongo. Okay, bo extra ya, bo bat ni run no. Watching my video and Surendra on the track. Oh, that was a wide, wide ball. Strike. Susham Mojumdar. Now we'll see how he handles the ball. And that was an unfavorable shot. As you can see, it wasn't a very good shot. Now it touches bat. Now we have Maradona on the strike. Let's see how does he open his runs. And that was an apple by the wicket keeper, and no, there was no call from the umpire because there was no touch of the batsman. Surendra is starting well with the ball. And wicket keeper missed and it was down the north side. They got an extra run. 24 runs, 3 overs, 1 wicket, extra 4. Live stream, watching my video. Saka kai toni naimani kintu phrang maliya. Kuno run kwrwi. Oh, slip on mani. Khoren, takhuk Khoren slip ongwi kwlai philaha. Tophabo bo.